Diphu Medical College and Hospital along MBBS kecharlibom ariso kokthat chipidet. Ingdeng pho Ingti Nokhum Chingrum Amei Jaipong Adorso along mei ingsamjin pen kapachunpon. Ingdeng 18 Kheroni Press Club amahang kethek arni katalonpon. Deithor KSU Head Branch lapen VDP atum chelangpet pen HS lapen HSLC asarlang ketokbom atum aphan arsikjit alamthe kapachini. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Therepo niphai 6 arni Diphu Medical College and Hospital along MBBS first semester kacharlibom Kamal Brahma Diphu Medical College and Hospital Boys Hostel along kokthat chipidet. DMCH Principal pen kapachinipon atengke, first semester kacharlibom Kamal Brahma Bokajan ariso MBBS kechengsi university asarlang along subject kethom henodak. Laso aputhak depression pensi apran che-endet athek pusi pherangke athengno pachinipon. 12টা, 12:30 মানত ৰুমত এজন associate professor surgery আছিলে। তো মোৰ ফোনত অহা নাই, তেখেতৰ ফোনত এটা খবৰ আহিছে যে কোনোবা এজন ষ্টুডেণ্ট হোষ্টেলত ছুইচাইড এটেম্প্ট কৰা বুলি। তো লগালগ গ'লোঁ, তেখেত, মই আৰু এজন ৱাৰ্ডেনজনো গ'লোঁ একেলগে। গৈ পেলাই দেখিছোঁ ডেট তেখেত নাই, ল'ৰাটো নাই। কিন্তু তেওঁ নিজৰ ৰুমত হেঙিং পজিশ্যনত পোৱা গৈছে। আৰু সেয়াই সেই মোৰ প্ৰথম দৃশ্য সেই ল'ৰাটোৰ। তাৰপিছতে গম পালোঁ যে কেইদিনমান আগতে ফাৰ্ষ্ট যিটো ইয়াতে মেডিকেলত পঢ়িলে যোনটো প্ৰথম ইউনিভাৰ্চিটি এক্সাম দিয়ে, সেইটো এক্সামটো দিছিলে, তাৰ ফলাফল ওলালে। তিনিওটা ছাবজেক্ট থাকে সেইটো এক্সামত, সেই তিনিওটাতে তেখেতে ফেইল কৰিলে। তো সেইটোৰ দুখত, ডিপ্ৰেশ্যনত তেওঁ মানে হয়তো অভাৰকাম কৰিব পৰা নাই। যোৱাকালি তেওঁ ঘৰৰ পৰা আহিছে, তাৰ আগদিনা ঘৰলৈ গৈছিলে, কিন্তু কিবা এটা কাৰণে যোৱাকালি গুচি আহিছে। আজি যোনটো ডিপাৰ্টমেণ্টত, যোনটো ছাবজেক্টত বেয়া কৰিছিলে, তাৰে প্ৰফেচাৰ তেওঁলোকক চবক মাতিছে, যাতে এটা ৰেমেডিয়েল ক্লাছৰ দৰে বা কোনটোত কোনে কি অসুবিধা পাইছে, সেইখিনি ছৰ্ট আউট কৰি পেলাই তেওঁলোকক বুজাই দিব, কৈ দিব, হেল্প আউট কৰিব বুলি পেলাই। তো তেতিয়া তেওঁ বোলে কৈছিলে যে যাম। 10:30ত তেওঁ তেওঁৰ ফ্ৰেণ্ডক কৈছিলে যে যাম বুলি পেলাই, কিন্তু তাৰ পিছৰ পৰা আৰু একো খবৰ নাই। তাৰপিছত যেতিয়া 12টা বাজিল নে 12:30 বাজিলে, তেওঁ ল'ৰাজন, তেওঁৰ ফ্ৰেণ্ড আহি পেলাই তেওঁ দৰ্জাত নক কৰিলে, কোবালেও, তেওঁ যেতিয়া ওলোৱা নাই, সেই ফ্ৰেণ্ডজন পিছপিনে গৈ পেলাই খিৰিকীৰ পৰা দেখিছে that he was hanging. তো তাৰে তেতিয়া তেওঁলোকৰ হোষ্টেলৰ কেয়াৰটেকাৰ আহি পেলাই জোৰ জবস্তি যেতিয়া দৰ্জাটো খুলি দিলে, তেতিয়া দেখা পাইছে that তেওঁ মানে হেঙিং পজিশ্যনত। তাক কোনো একো টাচ কৰা নাই। আমি ছিনিয়ৰ ফেকাল্টিবোৰ চব তাতে গৈ পাইছোঁ, পুলিচক খবৰ দিয়া হৈছে আৰু এতিয়া পুলিচৰ যি কৰিব লাগে সেইটো কৰি পেলাই আমি ফেমিলিক বডিটো হেণ্ড অভাৰ কৰি দিম। ছাত্ৰজন ক'ৰ আছিলে বাইদেউ? ছাত্ৰজন বোকাজানৰ বুলি কৈছে। ল'ৰাটোৰ নাম কমল ব্ৰহ্ম। বাইদেউ, কিবা ছুইচাইড নোট কিবা তেনেকুৱা কিবা পাইছে নেকি? তেনেকুৱা কিবা পাইছে নেকি? সেইটো মই কিমান দূৰ ক'ব পাৰিম নাজানো, কিন্তু য়েছ, পোৱা গৈছে। তাৰ মেটাৰটো নুসুধিব আৰু এতিয়া, because it's পুলিচৰ লগত আছে। Niphai pho adap porphai throksi ra achitim apor malom pen Jaipong Adorsho Pathu Aklam along ingdeng pho Ingti Nokhum Chingrum Amei kapadopon. Methang jati jabor si chini-et nangji pura 2019 aningkan pen padoponlo. Lapen labangso ajaimek along Ingti Kathar, Taro Ingleng atum pensi labangso ajaimek chingrumponlo. Lapen labangso kapadopon along Ingti Nokhum Chingrum Amei kapadopon cheng mate kangthurpon cheng atum aphan sitame chikimopon. Karlitang Rongbang Ingti, Karlitang Bidya Sing Ingti, Karlitang Bapu Ingti atum aphan chikimopon. Lapen labangso aphi methang methang ahem anokhum isi tirim sitame chethok chejirpon. Lapen Ingti Nokhum Chingrum Amei along aluhi kachophapon aman apeng pen Padma Shri chepalongdun abangphu Dhaneswar Ingti, Karbi Lammet Amei along chunbang Kamsing Ingti, lapen Diphu Govt College along Professor Maggie Ingti Katharpi, KAAC Board Chairman Sarsing Ingti Kathar, Tirikam Amei Dihin Rimbang Birsing Ingti, lapen rong asar pen pen danglok ke-ongdung Ingti Taro Ingleng atum chetongdun. Lapen labangso ajaimek along meiphu Prodip Ingti, chunbang Harmon Ingti atum pensi mei chepahemphu ponlo. Lapen moning aningkan kevang jelang abangke Socheng Dhenta Nopani mate Balijuri alongsi ingdeng throk padoponpo pusi mei along pangdakpon. Lapen labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Mate hensek labangso chingrumpet pen labangso pining aningkan 2023 aningkan kai aningkan ason aningkan vang ason thaksi Ingti Nokhum Chingrum Amei labangso pidipon nelitum itu Jaipong ahavar Ingti Ingleng Taro kedo-an labangso chingrumsi pen anparta kaprek kaprek ahavar alongri pensi Ingti Taro kedo-an nelitum keparvi nangji, kepale un-e pusitame pini nangchetong anpet abangke nelitum Jaipong ahavar arat sitame ning cheronglo. Anparke dak Ingti Nokhum adon mate ahem hum kedo-an Ingti Kathar hensek Taro Ingleng atum sitame pini kosonsi khelo mate isi akur mate isi ahem hum along kosonsi kachingthur nangji ma pu nelitum kachophapon aluhi itum Sar Dhaneswar Ingti, Padma Shri Dhaneswar Ingti anparta pini nelitum Diphu Govt College along KIP Professor Maggie Ingtipi alangli sitame pini dak Ingti ahem hum kedo-an Ingti hensek Kathar Ingleng Taro hai ahem hum kedo-an chetongpet pen pini dak alanglitum kethan kang pen ke pini dak Ingti hem ahem hum atum an sitame aning arong krono mate aning samjinlo pini kachetong nangji, ko-ansi chetong nangji sitame nelitum parvi thekthe ba choparvi thekthe ba pachini thekthe sitame pini lapu-an arni chetong pen jumesen jumesen aluhi atum sitame jumesen jumesen alam kethan pen abangke pini adon ke ahem hum Ingti hensek Kathar Taro Ingleng sitame ahem hum do-an sitame pini aning ingsamjin pensi West Karbi Anglong Kheroni Agriculture IB asai hem along ingdeng 18 Kheroni Press Club mahang kethek arni katalon pon. Kechengsi angdeng porphai 9 pen Kheroni Press Club ameiphu Mohon Teron ahin pen lama pangjar pon. Lapen chomrong me kerapdun atum aphan pusitame chikimo pon. Labangso aphi mei ingni pon. Labangso amei along kongchunbang Dharanvir Chauhan ahin pensi mei lamthepi jai pon. মাতৃ গোটবিলাকক মাতি পেলাই, গাৰ্জেনছবিলাকক আমি মাতি পেলাই আমি কিছু কথা তেওঁলোকৰ লগত মনৰ কথাবিলাক আদান প্ৰদান কৰিব পাৰিব লাগিছিল। গতিকে মোৰ কথাটো হৈছে কি, Labangso amei along aluhi sarpo pen Kheroni PS OC Sarvan Kumar Ingti, lapen manpeng aluhi Biren Inghi, KAT News West Karbi Anglong in-charge Sunat Barua, Kheroni aro Ahom Sahitya Sabha Abidisar, lapen Chandra Singh Dera, Karbi Lammet Amei, Kheroni aro kongchunbang atum chetongdun pen arsikjit pen journalist atum keklem kedam nangji aputhak chingvai chingsai pon. Jirikindeng pen Rensing Teron, Karbi Longri Abirta. Press Club mahang kethek arni dak Kheroni LSM farm along kepado ponlo. Labangso kepado along Itum athem abangke jata enponpe sita laso along itum chingvai chingsai ponlo je non kethurmi osomar atum labangso kechotap kechophu mane drugs addict lason ahormu do, lasi OC pen chingvailo, OC atum abangke laso aphrang mane bang paphrang-etlo, ta nepbomlo, ajahak atum aphan abangke la en ne pilo laso kapemeji laso a-treatment aphan lahai kachepon ya ta theklonglo. Si lason kenep abang non anta ingtonte lang dobom lang pusi OC ta ningjelo. Abangke laso along itum ta cherap chetodun nangpo. Atheke lake itum aphan det kali, lake hangbadik atum aphan det kali, OC atum aphan kali, rat si peme, si laso peme aphan abang itum kadokave ta cherapdun po. Pen cherapdun nangpo pusi. Jadi kadokave rat aphan ta laso alam ke pangdak. Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Deithor KSU head branch lapen VDP atum chelangsi non HS pen HSLC asatlang ketokbom atum aphan arsikjit pen kapachini. Deithor HS pen HSLC asatlang center along nangketokdun atum heloving pen kevang atum anta do. Lasi labangso asatlang ketokdun atum anta mesen pen ketokdunji aphan kapachini pon. Labangso asatlang ketok atum kangri kangkrang avedet nangji, mobile phone ke-ot mate kelem pakom nangji. So-arlo atum ape ari kachingthang, abang choiso chingthangthedet nangji pusi Amoron Terang pen pherangke athengno ningje pon. Tum lapu la nanglitum ladak kedo kedam sitame dopame pen nanglitum aphan kedoji aphansi pachinilo. Lapen ladak sitame exam tokdet pen sitame nanglitum hadak examination center pen nangbardet pen kaprek kejui damthap, konani kedamthap abang nanglitum labang avedetsi keme, athe nelitum sitame dak nangkelangdun pen chelonledet, athe nanglitum uniform pen sitame kaprek kaprek adim kedam pen lapu kejui dam abang ke chelangdun. Lasi nanglitum sitame exam toktangdetlo pulo tangte nanglitum konatsi boha kesang ma hadak dam pen nanglitum puthot next upcoming examination aphan sitame nanglitum prepare dam pen hadak room chedojoi pen ka-prepare-ji aphansi pachinilo. Lasi nanglitum sitame ako ilitum non la generation si prektang bomlo apot dak ason ason sitame do, laso aphuthak sitame komani abang kangri kangkrang lahai ason sitame avedet nangji. Ilitum ladak examination nang, exam nangketok si kevang apot nanglitum examination aphan le focus iknon. Lasi ladak kijui thap lapen lahai kangri kangkrang abang nelitum ahin pen theklongledet te pu abangsi pachini kangtunglo. Non amat ke kedamtang ni thom ne parlo pu aphi sitame nelitum lahai abang ke dak theklonglelang. Lapuson thakthak si non ke kedamtang theklongledet lang thakthak si non kevangji an sitame lapuson thakthak nanglitum dome thakme pen kedamthap kechothap lahai abang tovar sitame theklongledet pen nanglitum apor pen lo chelang pen apor pen hem chedojoi pen lapu pen nanglitum labangso a-exam sitame pa-clear pen ponji aphansi nelitum kadokave Deithor local committee atum pen sitame choningri pen pachini ponlo. Lasi nanglitum non kevangji exam sita do-olang, lasi labangso a-examination aphan sitame kadokave exam aphan sita nanglitum aphan hirjume pi pen best wishes pi pajirlo. Kardom. Neli men Sartul Terang. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.